Izazov učenja, pisanja i značenja 20 engleskih reči svakodnevno 5 meseci. Svaka naučena reč ima svoju zvezdicu bravo. Svaki dan sakupljamo zvezdice. Posle 6. dana ih brojimo. Sebi dajemo nagradu, pohvalimo se, kupimo sebi nešto i pokažemo roditeljima, prijateljima i radujemo se svom trudu. Make up for. Šminkati se za. Get up, ustati. Go in, ući. Go in for, ući po. Go back, vratiti se. Go back on, vratiti se na. Famous, poznat. Advice, savjet. Dependent, zavisan. Develop, razviti. Waste, pust, rasipanje. Include, uključiti. Opinion, mišljenje. Odd, čudan, neparan. Adult, odrasla osoba. Sense, osjećaj. Loss, gubitak. Differently, drugačije. Carefully, pažljivo. Get up to, doći do.